Tā kine kine i aene, kua whai tūranga te kaunuku o te kapa Phoenix, a te uri Māori nei a Leo Bertos, ki roto i te kapa o Hei te mutunga o tēnei marama, ka tuki i te kapa poifana matua o tēnei whenua ki te kapa no Jamaica, i mua i te tau whāinga nui e uru atuai ki te whakataetai poifana o te ao. Kei a roi hana nuri tēnei pūrongo. He kotahi tahi te hī koe o tēnei uri Māori, he he koi toro tika atu ki roto anō i te kapa o mā. Pretty nice to be involved in the squad again. Big game, Jamaica, so um, yeah, looking forward to that. Engari kāori i ana ki te uri Māori kua wai marie ki te tākaro mo Aotearoa, kua mau tonu a Winston Reid i tāna tūranga hoki. With the right, Oats, so I guess it's um, to keep getting picked on the team. Um, we've got a, a lot more players playing Professionally overseas now and um, makes the selection process a bit harder, so you need to be performing, you know. We'll play the game against Jamaica and then we go into the Nations Cup playoffs in June, and it'll be our intention to bring the best team back for that, whoever that might be. And there might be players outside of the 18 that still might figure strongly in that. Heo i monaia nei, ko tahi te aro mōna ko te tukinga kai Waenganui i tana kapa Phoenix me te kapa no Piripane. It's almost like a final. Um, so yeah, it's, it's a big game. Hopefully there's a big crowd and, and yeah, we're really looking forward to it. Hei te rā tapu tuki ai te kapa Phoenix me te kapa Piripane ki te whanganui ātara. Roihana Nuri, te karere.